Kardom pajirlo de, kardom. Nelitum immediate kopi pusi media along vang nangkok ma. Labangke Karbi Anglong arat ta chinilo je non lo BJP a-worker atum APHLC office kephangno lapen ke me kekai lahai kam hingno si keklem non lo la media along ta theklonglo. Lasi laso sai langno keklem abangke nelitum choningri je labangke choningrilo je lahai ke ington nangpo. Athe lahai akam keklem abangke hingnopikji nelitum. Non pen chelo mo future aphan ta hingno dak tahai la. Dak athe pima dak Karbi hijan pidang nelitum. Lasi party ke aje party ta dak ke election abangke chedan long. Lasi India ke democracy pina. Lasi APHLC pen chenglok regional political party pen kaprek national political party atum anta la election, MP election along ke chedan long. Sita non BJP abangke kopi koson kematha rone mante la Bongo Sena atum laso ketoi lone ma koson ne masi kangsai langno abang klemthupik. Lasi la Phuloni a-constituency under abang Jumput Khayang lo. Lasi lason asai langno keklem abangke ington nangpo. Lapen ke physically ke attack lason abangke hingno. Athe non la kedamtang itum, nelitum la spokesperson aphan ta latum pasiksak dunlo, Angtong Ingti Kathar aphan ta. Ta alanglitum abangke laso ke attack ahut ta alangtum abangke ajat ta sai langno abangke klem un-e. Nelitum choningri thu alangtum abangke je Karbi hijan abangke lason abangke klem nangne. Political jathu anathu abangke lake dopo. Election abangke lake chedan bompo. Sita lason Karbi hijan angbongsi kachechok ke-attack pu ajat abangke lake hala Bongo Sena atum ke nangkangnek dunlokpo ke abangke aning rong pu. La keche kebe konamana atum ke nangke nangkangnek dunlokpo abangke. Ari chardeplokpo. Lasi lason abang ke nelitum choningrilo je prapjin pen lahai asai abang ke ington nangpo. Lapen laso asai abang henopik, lasi nelitum condemn lo laso aputhak ke. Lasi non aphi ta lason Karbi hijan angbong abang ke, kachebong chingchek abang ke avedet nangpo, je neli ahin pen pachoningrilo. Acha, akhai. Her kehap abang ke avedet nangpo. Athe non along BJP atum mass joining abang rat atum abang ke chini-etlo. Labang ke ini paklang nai. False pu ya BJP mass joining abang ke. Athe joining from BJP to BJP. BJP amonit si BJP along kejoin. Lason asi theklong. Bang kachethan ta media along ta lasonsi chethan thrup. Mane BJP mass joining along ke Karbi atum ke inut ta ave, non ma ke la meeting, BJP meeting pusita la Bihari, Bengali atum si plengse. Non kedamtang meeting ta lason Karbi atum ke inut ta Karbi korte atum ma theklongle, ingjir atum ta. La Bihari, Bengali atum bang, na pen ta bus pensi roi retpo. Meeting along ke Bihari, Bengali si plengse. Lasonsi mane theklong la media along ta. Kali ya ke hai? Mane latum ahem kedam sudah. So abang ke phere nangne labang ke. Dak ke democracy ke election ke chedan nangvekpo, lasi rat aphan ta neli pachinilo, pachini daklo, la phere nangne ilitum, lake itum ka democracy aron pensi chedan apot labangke kephereji akam mata ave. Kedamtang apor ko. First ke ningje ingtung je India ke democracy country apot, lasi Chief Election Commissioner of India, lalu sir atum aphan choningrilo je laso election, jitu MP election non April 26, 2024, laso election abangke free and fair election abangsi dovek nangji. Athe dak ilitum methang methang bhotadhikar ladak exercise koripo. Anuttin vote ta methangsi chejokji apot. Lasi kether kehap abangke avedet nangpo. Free and fair election abangsi do nangji pusi itum pachinilo. Pen la Chief Election Commissioner of India alangtum aphan choningri je, itum choningri ateng pen la Chief Election Commissioner of India atum ta akam cheklempo pusi nelitum ningthelo. Chak hai, kedamtang non do abangke nelitum ta chesik dinglo, nelitum ta laso defense abangke nelitum ta dolo. Laso we youth wing do, lapen rat atum ta dolo, plus Central Youth Wing, lapen Women Wing do, public. Lasi non do abangke public full support dokok apot, public atum mata defense abangke longpo. Khei kachesong kardom, pi aphrang lo kardom. Nelitum pini jasemet pen abangke dak Dhansiri angkang along PS hini kethom do. Kadokave arat atum ta chinilo, penap ke ilitum MP kilik arni lo, laso apotsi nelitum chethan chepari amei, ithi thine chethan polling agent atum pen ilitum chethan amei padolo. Non ladak nelitum kachethan chepari amei along abangke jasemet pen abangke ilitum abangke peaceful pensi labangso election abangke padam nangji. Itum dak chebohong chengchek charvo lahai abang avedet nangji pusi nelitum chethan ponlo. Lapen kedamtang arni nelitum arjulong inut amonit tame, kesoman amonit atum batai hini kethom jokret atum ta do. Lahai abangke ilitum non abangke chelang pame nang pu lahai alamsi nelitum chethanlo. Lapen isi abangke kenangsot nei abangke rat aphan, Karbi Anglong arat aphan choningri abangke, labangso media pen neli kipu angtung abangke, labangso election abangke ilitum chebohong chengchek avedet nangji, ingsamjin pen komat aphansi ning kachethe lapen ning kachethe nei, ning kehang ma, halaso abangphu aphan ilitum ingvai longvek nangji. Kedamtang apor ahut arjulonglo, Bithung Rengthama tame arjan anoksa avedet puta arjulong. Lasi la non thu abangke lason kavedetji aphansi labangso media pen nelitum choningrilo. Mesen me-et pensi, ingsamjin pensi, democracy ateng pen labangso election abangke pajut nangji pusi nelitum ahin pen choningripon. Non along media along theklonglo je Umkhermi along, Karbi Anglong Meghalaya border, laso alongle dispute do pusi Meghalaya pen monit vangsi ilitum kachinghon Karbi arat aphan kekhai sai chotiki alongsi kether kehap pusi media along klang. Lasi kopi apot ma pulote lata dak Mongesona atum involve do. Lake Khasia atum le kevang kali. Athe Khasia ke netum ke korte aphrang pen ta chedam chevang. Pen ke la business ta ilitum klem-o, Karbi Anglong pen la Meghalaya, Meghalaya korte ingjir atum ta vangpo, business nangklempo. Ako Karbi korte ingjir atum ta ha Meghalaya dampo, lason bepar beha akam klem dam-o, chedam chevang-o aphrang pen ta. Lapen peace talk ta do aphrang, Karbi pen Chomang angbong ke mo non aphi ta atum chebohong nangne pu laso aseme ketang ta do. Laso ateng pulote Khasia atum le klem kali bon labang ke. Non la man divert koriji aphansi, latum la Bongo Sena atumsi laso keklemji, itum matha atum ke. Lapen ke ladak border ake dispute ave pu aphrang pen ta nelitum paklang daklo. Ladak abang ke natural boundary do, lapen ladak permanent pillar do, ladak border dispute puke ladak ke thang alam ave, thang question ave labang ke. Lasi rat atum ta phere nangne, la methang alongri, dak pen ke ilitum nohok kacheterek thekthelo, dak ke cha dothip nangpo, aphrang ateng si itum sai chotiki nangpo, pen komane latum kether kehap atum aphan nelitum condemn lo latum aphan ta, latum aphi chiru nangpo latum ta lason sai langno abang klem kedet nangpo la Karbi Anglong border area ke. Lason klemver pute hala Manipur ason cheplangdet pu. Khei hiya nambong chebong re chebong nang puta jutje. Lasi la chechere nangji la border kedo atum la Manipur ason abang ke a situation dak vanvedet nangji pusi nelitum choningrilo.